Alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Rirenge ye fursa ya dhahabu yinu ze nyakati nda zinu izo, rimbenuliyeni masuala muhimu ikayao ngasibishianao no uhayati waho wa Komori, ne dunia ye namna ya zingarwa pvanu rizambao. Uhusu ye nkodo ya isa yandjia ndziani, randzi lo usiku wa djana tarehi 14 yaho mwezi wa Juillet, mwaha 2023, ihalikianao ne nkodo yahe Marekani ne Myahudi wasibishianao ndawo na ye daula ya kiislamu ya Iran. Le suala kalitsi djangu. Hali kadhalika, ngaridjo kaza ye mada yahe she itrendwa idziro ikao shidjirisiwa ze ntsihu za mwiso zinu, ni wanashama wararu wahe sirikali ya Azali Assoumani, walauza warariye, wamenye ye sharafu shahe dola ya Komori. Rais Azali hazino dja madji, lakini ngasina zo hamba uhusu she itrendwa shahe beramu yahatru ya masiwa mane pvo yarendwa masiwa mararu, ni wanashama wararu mengoni mwa wanashama wahe sirikali, ne zasikitisha haku haku, nde zahe waziri wahe ze habari zo pvondze, no mshirikiano ikao ndo ulo na ye jukumu yahe beramu yahatru opvondze. Le suala wadjau lahe ze nyungu za mafura za hydrocarbures, lazima rilitiye ho baoni, pvo rihisio ya ukaya ye sirikali ya Rais Azali Assoumani ilala isiuha, na ye ntsi iparalysé, Wakomori walembeleya, ngariwazao takriban mezi mili ya kamili mkama, Wakomori warengwa en otage ne le shirika la hydrocarbures, e maesha yaho Wakomori ngapvirao harumwa mirondo, harumwa ze station za mafura, ye ankiba yahe ntsi ipvalala ngiyo pvontsi. Lazima masuala hama nda yanu riyatsantsawe, pvo mdjuwao ndro ya uka sisi, eka risiha, ngarisawe mfulwa mbe, si karimsaho dingoni sha, si humkabili, rimsiha ho nyungani. Habari kamili. Randzi le mfumnne inu, tarehi 14 yaho mwezi wa Juillet mwaha 2023, zindjia magundjini baina yahe Marekani ne Myahudi uhusu ye nkodo wa kabili ye daula ya kiislamu ya Iran, damu ndzima sinao, dini ndzima sinao, ngazihozao ha ukaya e Marekani haka handisa mahadisi ya mwelewano ya utsaha mwafaka baina yahe ntsi ya Iran ne ze dola za Marekani ne Myahudi, na ye mahadisi yanu omufawadhati wahi wandisa harumwa omdji wa Islamabad. Rika rihantsi twamaya wendji harumwa walo harumwa e dunia, waka wahantsi twamaya ya ukaya ze pourparlers, bimaana ze mifawadhati zandjia ndziani randzi inda iho Islamabad, ngazidjo urwa washawiri mwafaka la uruhusu ye nkodo baina yahe Myahudi ne Marekani ne daula ya kiislamu ya Iran ikaze kifu. Lakini si wahandjume, rikahwelewa ndrondro ndrondro, pvo rizizimao harumwa ze hadisi zahe ye Sirati Nabawi, pvo rizizimao harumwa ze hadisi zahe ziyo zihuu Mnyezi Mungu yazipveya hunu ulemenguni, na nde Kur'an, ne Taureta, ne Injili, ne Zabura, ngarizondowao ha bathi za ki scientifique, ili ritsahe ridjuwe ezama zinu, enkodo yadjusiwa apvaha ne Marekani ne Myahudi, omwiso wahayo hindri. Rielewa ya ukaya, ze fatra rilo nizo zinu, ye nkodo inu kaitsi bure, inu nkodo ikao wiyo wiyo Mnyezi Mungu haidhukuru harumwa eziyo zo zine, uka ngedjo hudja, hauka ema Perse wao ndo wandru wahantsiwa wadje wake badala ya uwania Usilamu harumwa ye dunia. Zika ntsi ndro ya ukaya ye daula ya kiislamu ya Iran, bimaana nde Maperse, ngwadjo uwania ye dini ya kiislamu ndrondro ndrondro rahana Uarabu walio harumwa ye Golfe. Izo zika ntsi zilawa shaka. Iyo nde maana, ye makati ya mwiso yanu, ye Marekani ne Myahudi, holiho nde mahadisi yakaya parihaniha ya utsaha omziyo ini wambao cessez-le-feu, omziyo ye nkodo itsindjiye magundjini, eze hazi zafanyisha Islamabad zifubu mtobwa. Waye waye e Marekani ndiyazifubisa mtobwa, ha ukaya ohahe dju hahantsi ya ukaya ye Myahudi ngudjo kantsi yabubuwe ye Lubnan, yaranganye owaisilamu walio harumwa entsi ya Lubnan. Ndrongoo ikao wananyasi maislamu hama ndasi, dini ndzima sinao, ma Iraniens, kwatsu kubali ya ukaya ngapvadjo ufanyisha mahadisi ya mwelewano baina ya ye Marekani ne Myahudi, watsina ukaya omziyo ye mizinga ya mndro ye Myahudi ne Marekani waisisao harumwa entsi ya Lubnan. Raha idjaka ya mizinga iyo, e maislamu walio harumwa entsi ya Lubnan, wedjaka wazililiwa hobihwa, warendwa hama Gaza, yapvo ye Irani kaina udja uhima ha usalama wahayo daina e Marekani ye Myahudi. Miongoni mwa ze sharti ikao lelo ye Irani wazihantsiza ye Marekani harumwa ye mahadisi yahe mufawadhati yafanyisha yontsi pia ho mdjini Islamabad, waonesa ya ukaya le détroit d'Ormuz kapvatsi mahadisi baina yahayo ne Marekani, kapvatsi mahadisi baina yahayo ne Israel. Le détroit d'Ormuz ngedjo ukontrolewa, ngedjo uviriliwa harumwa wo uongozi wahe daula ya kiislamu ya Iran. Izo zontsi pia ze sharti izo zo mbili, omziyo ye mizinga ya mndro ipvehwao ne Myahudi harumwa entsi ya Lubnan, wo mlao katu wahe ze dola za Marekani harumwa ze ntsi za kiislamu zahe Golfe, ze ndzia izo zontsi pia zo ndraru ngaziziyao mahadisi ya mwelewano baina yahe Marekani ne Iran. Izo nde zasababisha ha mwiso pvanu, baanda yahe Marekani Donald Trump hahisi ya ukaya kapvatsi mahadisi na mwelewano mwema udjo ulio baina ya Irani ne Marekani harumwa le détroit d'Ormuz. Kapvatsi mahadisi ya mwelewano baina ya Marekani waye ne Myahudi Israel. Yatso ushindo contrôler Israel Benjamin Netanyahu. Hodjumwa izo yafanyao harumwa le suala laho mbiho, laho mbeho ye mizinga ya mndro harumwa entsi ya Lubnan. Izo zontsi pia zisababisha Donald Trump hahundru ndzia zindrwadjina, hadangusa, hararia ze sharia zontsi pia zahe le détroit d'Ormuz, hararia ze sharia zontsi pia zaho omulwa wa waho wananyasi walio Lubnan, hararia ze ndzia zontsi pia za usimamizi harumwa ze base militaire zahahe zibaki harumwa ze dola zahe Golfe. Izo zontsi pia e Marekani hadjihundru ya ukaya kapvatsi ndzia yopvira, ngeladhimuo yadjihundre harumwa nkodo yahahe ne Iran. Iyo nde mana randzi djana, harumwa emidji yontsi pia yahe ntsi ya Iran, ikao narambao ngiyo harumwa ze côte, ngiyo harumwa ye mipaka baina yahe bahari ne ardhi ya Iran, ye Marekani hadubia ye midji yontsi pia ne mabavu, yazingiza ye Irani handiso sisa mahombora ya mizinga ya umenya wo usalama ne amani yahe ntsi ya Irani. Yo zisababisha wadjau pvahe kadjapvatsa ye mihono. Ye Marekani ngiyo hule. No mwiso wahayo ye Irani ngedjo utowa mizinga ireme Marekani New York. No mwiso wahe nkodo inu ye Irani ngedjo utowa mizinga ireme walo Washington. Sha harumwa izo, ze base militaire zilio harumwa ze ntsi zahe Golfe, zahe Moyen-Orient, lazima zirendwa dakandaka. E stratégie ilo naye Marekani, ne Myahudi waelewao ya ukaya, eka ye Israeli ngeremwao, yapvo nana zentsi zahe Golf ngazidjo uremwa pia. Iho Qatar, iho Kuwait, iho Bahrain, iho Jordanie, iho Irak, iho Saudi Arabia. Ezentsi izo zontsi pia ngazidjo uremwa eka nkodo indjia ndziani. Ewa wandru hindri ni wandru waenshio harumwa ye Moyen-Orient, bimaana harumwa ye Golfe. Wao ngarambao ma soi-disant Maislamu. Walo Saudi Arabia, wo Maislamu. Walio Qatar, wo Maislamu. Walio Kuwait, wo Maislamu. Walio Jordanie, wo Maislamu. Walio Bahrain, wo Maislamu. Walio aux Émirats Arabes Unis, wo Maislamu. Walio Irak, wo Maislamu. Wao wontsi pia izo dola za kiislamu. Yapvo, e stratégie yahe Myahudi, ndo uka pvatsike ntsi ya kiislamu idjo uenshi harumwa hawa ya amani. Karina uziya sisi Israel horema ye Iran, ili pvahe Iran yatimizi zentsi za kiislamu zilio harumwa ye Golfe. Sisi Marekani, ngaridjo ndo ambia ye Israel ukana namrentsi mtsireme Lubnan. Namrentsi mtsireme Lubnan, sha yao makalima yendao ala lhawa. She stratégie yahao, ndo uka pvatsike ntsi ya kiislamu idjo ukana nvuu, idjo uenshi harumwa unafasia, idjo uenshi harumwa utadjiri, idjo uenshi. Bimaana, e Marekani nge tayari yende yanambue ezisahani zontsi pia, yadungo utini waemba hindru, ne zentsi za kiislamu zilio harumwa ye Golfe. No ye dini ya kiislamu, no zentsi za kiislamu, ziranganyihe, zitsikane suraya, zibombardewa ne Iran, izo ndizo ye Marekani. Haka wao Mayahudi wao ndo wapanga wo mpango uwo, ili ye Iran itimizi zentsi ikao ngizo na biswara za mali, ngizo na biswara za dini, ngizo na biswara za utadjiri muhuu, yapvo eka ye Iran hazitimizi, yapvo usilamu kauna ukaya. Izo ndiza sababisha randzi djana e Marekani yadubia ye Iran, yaranganyao ye Iran ha mahombora. Pvahe kadja pvatsa imihono e Iran, hadubu. Ngububuo. E masihu ya djana, waka Bahrain hau walala Bahrain, waono uka ze mauti ziwahimilia namna inu. Kapvatsi shaka shahima, shatsusiswa pvontsi. Eze base militaire ndjema ndjema zahe Marekani, ngizo Bahrain. Hazisisi pvontsi ye Iran, e masihu ya djana. Ngwendo na utimizi ze base militaire, ze sharti zahe Iran, ndzima basi. Zentsi za kiislamu zilio harumwa ye Golfe, kazina udjo upvaharilia ye Marekani, adui waho usilamu. E Marekani kaina udjua ibaki harumwa zentsi za kiislamu zilio harumwa ye Golfe, yahentsi ze base militaire zahahe, wakati wadjo undjila na zibani, yakena ikao ndo biswara, ndo ndzia idjo humnike ze nafasi za udjua yabubuwe pvahe ye Iran. Ye Saudi Arabia, djana ye masihu kaidja komelo. Ye les Émirats Arabes Unis, djana ye masihu kaidja komelo, le 14 juillet. Sha zentsi zo ndraru, zinu zo ndraru. Bahrain, Jordanie, Kuwait, e madji ya honde nkomiyo. Wala wakana ze mifawadhati, bimaana wakana ze négociations za ukaya na pvaparihani he mwelewano, mana e dunia izinga manyila. Ye Irani leo ketsutsaha mahadisi. Ye Irani kaikubali mahadisi ya ndjindziani ya mwelewano, ili ye Marekani yadjwa uroha harumwa zentsi za kiislamu za ye Golfe. Ili ye Marekani idjwa uroha harumwa le détroit d'Ormuz. Ili ye Marekani ikubali uka le détroit d'Ormuz, iho tsi Marekani. Yo tsi mipaka ya Marekani. Ili ye Marekani iyelewe ya ukaya ye Irani yo tsi nde Iraki. Ili ye Marekani iyelewe ya ukaya Vietnam iyo tsi nde Iraq, iyo tsi nde Iran. Ili ye Marekani yelewe ya ukaya Libye iho tsi nde Iran. Ye Iran idjipanga maha 20 harumwa nkodo ya mizinga. Ikao waka udjuwa ndo uka wandru wadjoka wagabili ha handani. Nde Myahudi, wo nde mndru udjoka ugabiliwa ne Iran. Ye mizinga yontsi piya yahe mezi mili ntsihu 30, yawana harumwa ye makati yapvira. Mizinga ya aswili, ikao yo ndiyo ye Irani yairumia. Ha mwiso, haka utowa shombo sha mwiso sha nouvelle génération, ikao hashendjeziza windji wa technologie harumwa ye nkodo yahe Iran ne Iraki, pvuyabaliya le shamba laho mdji wa Khorramshahr. Khorramshahr 4, hadja hashangaza ye Marekani, hadja hashangaza o ulimengu. Lakini ye Marekani hende hadjipanga na silaha. Ze silaha eza mwiso apvaha. Ze silaha eza mwiso apvaha. Ndo wakati unu, ndo wakati ye Iran yadjoka utowa ze silaha zahe, ze nouvelle génération. Ikao ndo yazipanga zahe nouvelle technologie yahe. Enkodo indjia ndziani. Baada ya enkodo indjia ndziani, ireprene usiku wa djana 14 juillet 2026. Ngareshelezizao wanazioni wa shiarabu, wana wa Komori, wasomea harumwa wo ulimengu wa eze ntsi za kiarabu. Nambuwe Al Jazeera, mwishiliye zambwao. Namubuliye ze media mbali na mbali, ze BBC, izo mbawa za kiarabu. Mdunge ezambwao. Mlamuhe mkashiri, rigabili wana wa Komori wazungu wanu. Riwaonese uka sisi ngarelewao ezambwao. Sisi ngaridjuwao ezidjiriyo. Watsidjoka mdzima hatilifu. Watsidjoka mdzima pvanu haelewa uka enkodo inu, inu nkodo ya mafitsi. Hauka ngamwona uka ze conséquences za enkodo inu. Ze conséquences za enkodo inu, itsongeza emadhwamana wa hydrocarbures. Wazuha edira. Enkodo inu, itsongeze sirikali ya Komori, ya mheshimiwa Raisi Azali, isi uhangerao marongo. Enkodo inu, ngamzionao ze conséquences inu wa Komori. Ngasina mezi mili ya kamili mkama. Emaesha yahatru sontsi piya si wa Komori ngayo harumwa mirondo ya station ya uhuza mafura na uhula mafura. Zinu nda zila rakahambiya waongoza we dini ya kiislamu harumwa entsi yahatru. Zinu nda zila rakahambiya waongoza we dini harumwa entsi yahatru. Rakawesheleziza uka latsi dharau. Rikawesheleziza ya uka ulimengu unu, emaesha rendo rayaenshi yanu, hodjumwa enkodo yandisa baina he Marekani ne Myahudi ne daula nyandzani. Damu ndzima sinao, watsizelewe nayi. Wazitiya harumwa mahadithi ya ushiya na djau, na djau, na djau. Ntsi daula mnyanya, wahauka, wanu mashiya, wanu matsidjindini, wanu matsidjindini. Kapvatsi wandru wadjo waniya edini ya kiislamu inu, harumwa ulemengu unu mdjumwa, ema Iraniens. Kapvatsi. Kapvatsi wandru wadjo waniya edini ya kiislamu inu ha undro mdjumwa ye daula ya kiislamu ya Iran. Ngarimweshelezizaoni, nyinyi, mlo ne dini, mlo madhwamana wahe dini ya kiislamu harumwa entsi yahatru. Yaka pvanu kapvatsi maskhara pvanu, hauka ngamwonao eza rihundra. Owakomori warengwa en otage ne hydrocarbures. Amru na dunia. Raisi Azali katsuambiwa ezidjiriyo. Katsuona ye mirondo rilo na mezi mili ya kamili mkama. Rarengwa en otage si wa Komori. E maesha yahe Mkomori, mahususu yahe diaspora ya baraka yahatru, harumwa mafunvu 40 harumwa djana yahe diaspora ya baraka yahatru. Haina mndru yapvo hahulu, mna gari Ulaya, hambe hao handuhuze. Hau hambe hao hahe. Yadokaza kopwa la taxi. Randzi 6 heures hata 6 heures ya balera liziwizili. Yazibehe harumwa le daho ilo. Ili wandru walo ho dahoni iho, wadjomba no makoko no wadzadze walo ho dahoni iho, haina mndru yabale zira ziwizili izo yase volovolo, endo shidoni wahundriye mba indru wale. Eka mwenje uhisa, watremba mwenje. Eka télévision ikupewa, watriye télévision. Eka 40% yahe diaspora ya baraka yahatru, wahula we magari yao pvondze, wayapvehao muhao, hawayapvehao muhanduze. Kwatsutsaha wadjaundre économie, mapesa yahantsiwa, wandru wadohundra mba hindru wehila. Ze famille zaho wandru wao, harumwa e 40% yahe diaspora yahatru, ya baraka yahatru, omuhimu wahao, le gari likaze le kopwa, wo maharibi lidjane ziuzili, wadjuwa hudohundra mba hindru wehila. Ze taxi izo zontsi pia, ngazidjihundrao harumwa mirondo. Ngasina mezi mili pvanu. Wananyasi wa Ndzuwani walo na ze vintsi. Ngasina mezi mili pvanu. Ngwadjihundrao harumwa mirondo ya utsaha mafura. Yapvo, taxi ya ladhimu ifanye ntsihu mfukare harumwa mfumo, ngefanyao ntsihu ndraru za hazi, hau ntsihu mbili za hazi za taxi, badala ya ufanya ntsihu mfukare. Yapvo namwelewe ndro, nyinyi mrurumao. Yapvo namwelewe ndro, nyinyi madhwamana wa hydrocarbures, kapvwe ya nkiba yahe ntsi yahatru ngiyo pvontsi. Apvo namwelewe ya uka ngapvo ménage, ngapvo famille zindji za shikomori, ikao emalaho yao ngalalao na ndzaya. Ngwalalao hidzani, hauka kwatsina ila riali kawaida, wadungo here wadjo pvo maharibi. Raili ze taxi katsufanya hazi, yapvo ngapvo wandru wataabihao, emana watsufanya hazi ndi, nde mafura. Yapvo, ngamdhani ya ukaya, e sirikali ya Komori, iladhimu mrije light, mdjuwe ndro, ya uka ze ndzia zontsi pia zibalihaniha harumwa e maesha yahe Mkomori. Ngasina mezi mili takriban pvanu. Okomo nde mafura mendji yahadja randzi le 1er juillet hata na lelo le 15, ula uwade wahe mitiriri yaheze file d'attente yahe mirondo yahe magari kayidjalawa, izidi maira hana o mwandoni rahe meli yedjadja. E mirondo izidi maira hanu wakati e meli yatsuka hadja. Yapvo lazima Raisi Azali wangu wakatari. Roha juzi, ngolindwa ezelera zinu, ndrongowao. Ngodjo ishiliya e video inu. Ngodjo elewa yukaya entsi i paralysé. Wakomori walembeleya. Idaula wiyo ilembeleya. He nkodo inu. He nkodo inu. Parce que mndru udjo dja apvo hadja hado hutola aya na hadisi za Mtrume. Pvanu apvaha kapvatsutsaha aya pvanu. Pvanu apvaha kapvatsi hadisi ya Mtrume. Pvanu apvaha ngasi harumwa ankili ye ulo na maarifa ya utowa, rilawe harumwa ingama, rasi hainu, au kapvanu risi harumwa ngama. Pvanu risihi harumwa ngama. Ngarisahau waongozi wa uritowa ongamani. Ye udjo ka utowe mirondo. Ye stratégie idjo ka utowe mirondo iliyo harumwa ze station zahe magari, yazingizao ze station ziliyo harumwa omdji wa ezi. Ye dhwamana undopvi. Ye ulo na akili ndo wa utowa ye magari harumwa ze station, rienshi hama nde kawaida raka uenshi. Epvanu, mafura, tsizamba, Pvantsi za, zinu zidjiriyo zinu tsi mabiyani. Ngamdjwamba mdiwaza. Ye historique, ye tarehi yahe madhwamana waruma we hydrocarbures wazingara chiffre ka heni cargaison ya mafura idjwangu wa pvondze idja, pvo poro. Ngandzo ilitoshize ntsihu 45. Ilo vingu, ilo vingu latrilwa harumwa ze mukhu zaho madhwamana waliruma we hydrocarbures ne sirikali. Ya ukaya haini mafura ridja hagiza. E pétrole ye idja ipvahuwa. Apvo e mafura yao ngandzo yaritoshize harumwa ntsihu 45. Ilo vingu. Ilo vingu. Pvanu ni udjwa vingu. Wo mtiriri. Tsi haki. Ala kulli hali tsi haki. Rika udo rumia 45 jours. Eke pétrole ye idja ipvahuwa. Randzi 2010. 2010, rika uhundrana na pétrole ye, ridja repvahuwe mafura, ye ritoshiza harumwa ntsihu 45. E pvanu ngasi 2010. E pvanu ngasi 2010, bo Rabbil Alamina. E message inu yahaho, Mheshimiwa Raisi Azali. Pvanu ngasi 2010. Pvanu ngasi 2026. Yapvo eka rika uhagiza 10 000 tonnes za carburant, izo 10 millions de litres za mafura. Rika hagiza 10 000 mètres cubes za mafura, 10 000 tonnes za mafura. 2010, ye ritoshiza harumwa ntsihu 45. Nge apvaha 2026, bo ya Rabbil Alamina. Bo mtrumwa mu. E pvanu mrende. Nge apvaha 2026, 16 ans après. Il a 10 000 tonnes. Ndiyo wiyo, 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 ritsodjoka wirumia leo. Hayi, namrentsi mnyanya. Namrentsi mnyanya. Hayi, yanu ngani hama ngamrongoza watoto wa CP1. Pvanu 2000, l'an 2000, rika udo hagiza 10 000 tonnes za carburant. Zo uritoshiza 45 jours. Yapvo, apvaha. Non, non. Nge randzi 2000 hata na leo rilo na 2026, yo maha 26. Mrambuwao, mlo hashiri, uke magari yaka urumishiha pvanu ntsi dju. 2010 ya utsi yaliyo apvaha. Nde magari wayo, nde magari, nde ze voitures, nge mabeni. Nge ze bisi zaka 2010. Izo nde ziliyo apvaha. Henye. Henye. Namke harumwa logique. Ye 2020 na apvaha. E mafura raka urumia 2020, yaunda uya lazimu rirumie apvaha. Apvaha ngasi 2026. Eze ndrongoo zendjeza, e pvanu hata bo Azali, nge pvanu Azali, wewe, wawe, wawe, wawe. We kutsushindo wambia ukaya, pvanu yentsi tsi itria harumwa bundo. Tsiendjeza entreprise zindji zilio harumwa yentsi, zilio en chantier, zirumiao carburant indji. Bo mtrumwa mu, namreleze, namrambie iho nyinyi mwasomea. E pvanu nyi msomea ndahu? Nyinyi mrirumao, ye msomea nda, namrambie, namtowe ze diplôme riwone. Non, ngaredjei iyo harumwa, karitsi harumwa izo mfanyao, namtowe ze diplôme riwone. Il faut rifanye inspection ya ho mahala ni mwasomea. Hauka karina udjo uke namna inu. Ala kulli hali, karina udjo uke namna inu. Karina udjuwa ngaredjezao. Karina udjuwa rike he namna inu. Mfanye hama nganya épicerie ya hanyu mruma wandru, muhuzao tomate boîte na hindri ni. C'est pas ça, inu daula, inu ntsi. Ala kulli hali. Ilazimu muuziswa masuala mbeli zahe mahakama, parce que inu suicide ndiyo mwifanyao pvanu. Karina udjwa helewa, inamna inu, karina udjwa helewa. Si wana wahe ntsi inu, karina udjwa helewa. Pvanu hydrocarbure, katsufanya valeur ajoutée. Pvanu hydrocarbure katsufanya valeur ajoutée hama Sonelec, Mwenyezi Mungu ngudjo mba baraka. Edhwamana mhuu wahe le shirika la Sonelec. Be eka djitihadi nguzifanyo. Eka djitihadi nguzifanyo ne madhwamana wa Sonelec. Ngwafanyao djitihadi za musnadi. Pvo ridjuwao isho wanikiwao, e carburant wanikiwao. Sha pvanu wandru wafanyao production. Pvanu hydrocarbure, inu, kapvatsi mudjuza, enge si huwa mazehi. Enge ntsoso wa mazehi, sene tsidjusa koko hangu, Ali Djaba Hassan. Wallahi, tallahi, katsuruma entsi inu. Koko hangu, ntsona tsi mdjusa djo ruma hydrocarbure. Haya, ngondo wahule hindru. Udje uhuze. Quel est le problème ? Udo tiya ho itswani haho, ya ukaya, hari pvanu, eni cargaison ndjo agiza, apvo nge lazimu 45 jours nge bateau idje. Etsi kahiri, shila naka urumia, harumwa 45 jours, eka tsirumia harumwa 20 jours. E faida apvo yo ya heranya. Mba hindru waka uhula. Wedja wairumia ntsihu 45. Ngeshe hisa. Apvasa. Ye demande yendjeza. Shila hindru waka urumia, waka uhuza, waka uhula, wedja wehuza. Harumwa ntsihu 45. Apvaha nga u obligé harumwa ntsihu 20 shihise. Yapvo ulo na faida nu. Nde fournisseur uhulizo. Wo nde uhundro faida. Hauka. Haka udo hulivreya, carburant, mafura, ya ntsihu 45, ye stahamili hata ntsihu 45, nge bale meli, idja ye hupvahuliya. Apvaha ngo mwambiyo katsi ntsihu 45, heni ntsihu ya 20. Ngandzo ubaliye udje. Udje unipvahuliye. Yapvo ihundro faida nu, ihundro faida ndaye. Nde fournisseur ni hulawe mafura naye ukapva, nguhuzo mendji ha haraka. Yapvo ihundro faida ndo, hapvili. Ihundro faida ndawe wewe hydrocarbure ne sirikali. Haka apvasa ngamhuzao mendji. Mana il y a une forte consommation. Ye ma client wahanyu wa double, wa triple. Yapvo mapesa lazimu yandjiye mendji, harumwa le shirika. Hauka, isho mhulao, ngamhulao shindji. Harumwa mwezi, ilazimu mhule. Mlazimu mhule 40 000 tonnes. 40 000 tonnes za carburant. Na pvo mkaudo hula 20 000. Hayi, ipvanu ngamwandzo mleleze dje, ipvanu ya nkili, mwirumiao yapvo ndayi, ndo tsoka mhule, mdje mhuze. Eka mhulu, isho mwahula juzi, mwahundra juzi, isho mwahundra juzi mwahula. Le 1er mai yahadja, na mbahuliye wa Komori watimizi. E mafura yahise. Mwa anticiper commande. Badala uhima hata 45 jours na muhimu, e 21 jours, na mwambiye contrat, ya uka apvasa, e consommation yendjeza. Unu mwezi wa pvili. Unu mwezi wa pvili. Tsimwambiyani, na mbweze video. Na mbweze video beza hamba tsamba. Unu mwezi wa pvili, tsimwambiyani harumwa video za timizi nne, inu ya tsanu, tsimwambiyani ukaya ye mafura hydrocarbures ye sirikali wadunga ukomande. Wedja rerumia harumwa 45 jours, ngaridjo do rumia harumwa 20 jours. Mdja zamba. Izo ndrongoo izo kamdjazishana zamba. Badala ya 45 jours, apvaha ngiyo 20 jours. Izo zisabu na investigation nazifanya. Un travail scientifique naifanya ikao nyinyi madhwamana mlo hydrocarbures, kamtsina nafasi iyo ya ufanya enquête. Sisi rifanya, sha pvaka tsina internet, rifanya rizamba. Kadjazamba usiku ndzima, mara nne, inu ya tsanu, ngarimwambiyaoni. E mafura makauhula ya 10 000 tonnes na 13 000 tonnes, mwedja mwerumia harumwa 45 jours, ngarimwambiyaoni uka apvaha ngiyo 20 jours. Tsimwambiani, kamdjaelewa, kamdjaisha parce que wo nono. Wo nono ndo urongowo. Nono ye hindri no itsi le directeur général wa hydrocarbures. Nono ye hindri no itsi le inspecteur wa hydrocarbures. Nono ye hindri no itsi cadre mdzima mengoni mwa cadre wa hydrocarbures. Nono ye hindri no itsi ministre. Pvanu heni mndru ulo na mndru ulo ministre tsokana akili. Pvanu heni mndru ulo ministre tsokana akili. Hau, hau. Haina mndru ulo ministre tsokana akili. Haina mndru ulo conseiller wa Azali wo swahibul kutubul hauthi. Haini mndru yanomewa ni Azali yapvo ye kutubul hauthi. Yo nde namna nyinyi mwatria uzitswani hanyu hau. Pvanu sisi rilo hunu, sisi katsina akili. Akili pia nyi nde mwapvapvayo. Bo Rabbil Alami, ye mrende. Ye mrende. Eka kamtsukubali sisi madjini ya mapatata. Mwaisha izo rambao, mwazi contrôler. Kamandzo mdrume anyishe, ha, ntsi ngedjo iya pvontsi, djabu ya hawa pvontsi. Djabu ya hawa pvontsi. Pvanu ntsi ya pvontsi. Bo mfau, pvanu ntsi ya pvontsi. Mawaziri wahaho wararu, wararu. Mdzima harumwa wo nde waziri wahe ze habari zo pvondze. Warenge beramu yahatru. Wainambua. Warenge beramu yahatru wainambua. Halafu ngwadjo wado eleza, na uheleza. Saidi Raisi, hari pvala ila IA, hari ila intelligence artificielle. Esh hadha? Esh hadha? Pvanu ngaridonda. Bo mtrumamu, epvanu ngaridonda huwi horendao. Mawaziri wararu. Ngwasubutiyo, warenge drapeau yahatru, itrilwa uka drapeau yahatru ngiyo na nyora ndraru. Non, non, halafu ye sirikali iyo, ihundre nafasi. Raisi yawakubaliye, wado kantsi pvwadzima, harumwa baraza la mawaziri. Ndahi. Ndahi, hayi, raisi utso udjuwa usanctionner. Pvanu kutsudjuwa usanctionner. Hayi. Kutsunika mérite, warenda ondro. Kutsu sanctionner, warenda onayi. Epvanu dje. Epvanu dje, kartsuelewa. Kartsuelewa hata edira, yedira. Kartsuelewa hata edira. Mawaziri wararu wasubuti wadjirisa sha itrendwa shila. Wadjo hahundre maelezo, wado eleza, Saidi Raisi, Saidi Raisi. Washila hatwe, karifude, wandrefu. Karifude. Karifude, karifude. Bo mtrumamu. Raisi Azali ye hulende. Ye hulende. Eza uhundra ndazi. Ah, hure mwapi, hure mwapi, hure mwapi, hure mwapi. Haya, epvanu dje. Dje, haya. Haina usiku ngutso dodore mwapi. Haina usiku ngutso dodore mwapi. Halafu wendaza, ne mawaziri waho dja wa urema mapvi, wa utambe, wa utambe, wa utambe. Haina usiku. Ha, sarlemewa. Ah non. Sarlemewa. Arilemewa, si wa Komori. Zembe riwona wo itiwazo, wesosula adabu, rilemewa. Waso hule, ika mdru atsodjo ka inde misheshele, inde misheshele ya mdji ilo hunu ili se, ne mitsentsentse. Mzoto na, shada, ne mawaziri wao ndo wa utambe. Wadu wa utambe namna inu. Non. Nisome zini kena kufuru. Tosana salamu dju yahanyu, ala barakatillah.